Un joven logró comprar un tractor agrícola de segunda mano a un señor mayor del pueblo vecino por tan solo $500. Según el señor mayor, este tractor fue adquirido por él hace más de 20 años y debido a su antigüedad ya no es utilizable. Sin embargo, este tractor representa para él el símbolo de años de trabajo duro y dedicación, por lo que nunca se animó a venderlo. Después de persuadir con insistencia, el joven finalmente logró adquirirlo. Aunque el tractor presenta un aspecto oxidado y muchos de sus componentes están dañados, el joven se siente muy emocionado. Él cree firmemente que con un poco de trabajo y restauración por su cuenta, podrá devolverle al tractor su antigua gloria. ¿Está el joven presumiendo o realmente tiene habilidades? Descubrámoslo juntos. ¿Alguno de ustedes conoce el modelo de este tractor? Bienvenidos a compartir sus comentarios.